У зӕбӕс. Заз бӕлас тынг хорз. Хасан, зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, цал азы дыл цӕуы? Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз. Фондз азы дыл цӕуы? Ӕртӕ, ӕртӕ, ӕртӕ. Ерма мын зӕгъ, мӕныл цӕуы ӕртӕ азы. Цыппар дын цӕуы? Зӕгъ, мӕныл. Мӕныл у цыппар. Цӕуы цыппар азы. Дӕ ном куыд у? Хасан. Мӕ ном? Мӕ ном у Хасан. Дӕ мыггаг та кӕмӕй у? Мӕ мыггаг? Мыггаг уый Гуыбетӕй. Гуыбетӕй тынг хорз. Хасан, зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, мах ног азмӕ зарӕг сахуыр кодтам? Азар-ма мын ӕй ӕз. Хасан, радзур-ма мын ӕмдзӕвгӕ Хетӕгкаты Къостайы «Кӕмӕн цы?» Фос, бирӕ фосӕн Хос.